Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Horas samanginang, ada orang so masuk hita tu parmingguata di Manogoton, martangi yang nahoho mahita di bagasan rohata. Amin. Tapuji ma Tuhata, marede mahita sian buku ende nomor 120 sada, ayat sada saat rodi ayat tolu. Jesus najani huria na porseana baria masumo sai sungguh lima
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadiana tomo palangit dohot tanoon. Amin. Tigordo akadalan ni Jehovah, jala halak partigor mardalan disi, alai anggo halak parjahat, tarsuladit do disi, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ali Tuhan di bata para siroha jalan abonar, mau liate huduk hami, Allah di pabicarho tu hami barita nauli, nama nudangi rohanami, ayalani i ubahen utada hami ho dohot lomo ni roham, di pangido rohanami naing mangulahun lomo ni roham hami saliling di ngoluon, jalan naing martua hami bahenonmu, saya parbadiai marohanami marhite-hite tondim, jala pargogoi mahami mangorom hisap-hisap, dohot manggotap pon roha portibion. Saya palas marohanami mangoloi ho alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma patik di debata, imana di enet sian patik parjulu saat ro di patik pasapuluhon. Patik parjulu, audo Jehovah debatam ninna debatata, dang jadi maraku pahau bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu, manang ahana di bono gijang dohot nadi banua tongoon. Rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tunggabe si sobaon, manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goarni debata, ianggo soture dalanna, aihona uhum na dusugut aka na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina onom ari maulah hamuna sa siulaonmu, alai anggo ari papitohoni, ari paradiana ni Jehovah debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinda sadari manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di isi ni hutani halak pe namang ebati hutam. Ai dina onom ari do di topa debata, langit dohot tano dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papitohoni, di bahini do ubahen na di pasu-pasu debata Jehovah, ari paradianan nai, jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangaponmu donatorasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu di tano nanileho ni Jehovah debatam diho. Patik paunopon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalakup,
patik pawaluhon, unang ho manako, patik pasiahon, unang ho ol makatidakon hata na sotutu maralohon dungan jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas di donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasani donganmu. Beha padok ni debata taringot tu patik na sapului, odo, ahu do jahoba debatam ninna debatata, parguguna suatu dosan jala parimas, siluluhun dosa ni ama-ama tu pinoparna, ro di sudut patoluhon, ro di sudut paupaton, pinopar ni akan nasogo roha diau, alai asido rohaku di akan nama ribu-ribu, akan namar holong di roha diau, naso mangalau si patiki. Ido saatna, atong rap martangiang mahita mangindo gugu tutu hata di bata, lau mangulahon nahobar tu patik nai. Ali Tuhan di bata, tato poti mandusata martangiang mahita. Ali Tuhan di bata amanami parguguna suatu dusan, para siroha midahami nadangolon, narodo hami tujulom manopoti dusan nami nagudangi, di bagasan hajahat tondo hami tubu, jaladang adong hapor siaon di bagasan rohana mihian, saluhut do hami manibil sian akka dalanmu, macai gudang do pangalosion nami di patikmu, alai ingot mahami ale Tuhan, alani denggan ni basam dohot asini roham. Saya unang paingot-ingot aka dosa ni haposoon nami, dohot pangalasyon nami. Saya ingot mahami hubar tu asini roham, dohot denggan ni basam, alani guarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringot tu hasisaan ni dosata. Songodondo hata ni Jehovah, unang ho mabiar, ayahu do siluluhon ho, nunga polahu jogoarmu, ahu napuna ho, asangapon ma di batana di gijang.
puji ma debata nani annado puji debata dunga se sadon sami malum do hami puji ma debata nani annado puji debata Olopon Tuhane Hatindak kundingan di masanai Sayara hondongan mi Rotusi maluai Olopon Tuhane Hatindak kun madengan masanai Tabege mahatani debata, iman aga beturpuk epistel di minggu tasadarion, na dienet sian buku pesalmen, bidu 62 mamuka sian ayat sada saat roh di ayat 5, tajahama marsikap sorin. Ede sian si Daud, Debata dosa raja rohaku, sian ibana roh hatuaku. holan ibana do partano batuaku, dohot hatuaku, hapurusakku, dan pola sodia humor di tau. Sada lelengondo hamu martohap dopat sada bawa. Tungluhut hamu naik mangarupak kolibana, songon dor pini jombo, songon parik nama topas. Saya martup-tupi nasida naing mangojarhon ibana sian hati bulonai, mangapian digabus, mamasu-masu ia pamanganna. HP maburai do iang gorohana sida di bagasan. Ido saatna, martua doakana tumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Di
tahati dakon maha porseotai, songo na hinati dakoni dongata saha porseaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama parguguna soha tudusan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian si Antondi parbadia, adorang soha bubuan. Ido tuhata, na tumawan na bernit, di panghumani silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangulu di ari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamuni di bata Jahoba, amanai parguguna soha tudosani, di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea di tondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopani ala Kristen akan nabadia, dohot di asesaani dosa, dohot di haetai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, dohot di anguluan na sora suda. Amin.
Salam. Titing di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu sia Agustus 2026. Bunga altar. Minggu sadarion na paradehon bunga altar ima sian wik Pulau Mas, Kampung Baru, Mauliatema di Pakobasion Nasida, Tuhat tama nama masuk-masuk. Pertanyaan wik Rabu 12 Agustus 2026 masuk pukul 10 sia WIB. Sada Wik Kayu Jati Sunan Giri di Bagasni keluarga Pendeta Benhard Pangaribuan, Boru Lubat Tobing, alamat Jalan Balai Pustaka Raya nomor tolu Rawamangun. Inganan pertanyaan ruang Timoteus HKBP Rawamangun. 2. Wik Gangkana di Bagasni keluarga Situa Nyonya Sianipar Boru Sibuea, alamat Jalan Rawamangun Muka Selatan Gangkana RT 10 RW 15 Pisangan Timur, Jakarta Timur. Inganan pertanyaan ruang Lukas HKBP Rawamangun. Tolu Kelapa Gading di Bagasni keluarga Robinson Sibagariang, Rina Margareta Boru Huta Barat almarhum, alamat Jalan Gading Elok Utara 2 FE1 nomor 12 Kelapa Gading Jakarta Utara. 4. Wik Rawamangun Sada di Bagasni keluarga Marlon Siagian, Katrin Lumban Toruan, alamat Jalan Taman Jelita Timur nomor RT Onom RW 10 Rawamangun Jakarta Timur. Kamis 10 Agustus 2026 masuk pukul 10 sia WIB. Sada Wik balap sepeda di Bagasni keluarga Alusan Raja Guguk Marsita Boru Pasaribu, alamat Jalan Kayu Jati 5 RT 4 RW 5 Rawamangun Jakarta Timur. 2. Wik Rawamangun Tegalan di Bagasni keluarga Situa Jackson Pangaribuan Boru Simajuntak, alamat Jalan Hajiten nomor 4 nomor 18 RT 6 RW 03 Rawamangun Jakarta Timur. Tolu Wik Utan Kayu Manis di Bagasni keluarga Jerry Roy SP Manurung Boru Manalu, alamat Jalan Jenderal Ahmad Yani nomor 45 RT 4 RW Sia Utan Kayu Utara Jakarta Timur. Inganan pertanyaan di ruang Timoteus. Kunjungan paduan suara HKBP Duren Sawit. Minggu sadarion sia Agustus 2026 Rodo Manggebati Huriata paduan suara Putri Sion Sian HKBP Duren Sawit di Parmingguan pukul 10 WIB. Jala Patu Begehon Ede Pujian Mauleate Madinah Sida, Tuhat tama nama masuk-masuk. Mutasi pendeta. Tajalo do surat haputusan sian pimpinan HKBP ima mutasi perpindahan pendeta Benhard Pangaribuan, sian pandita fungsional HKBP Rawamangun, gabe pendeta resort di HKBP Resort Tasikmalaya. Jala surat mutasi perpindahan pendeta P. Berta Pubolon, sian pendeta resort HKBP Resort Kalidres, gabe pendeta fungsional HKBP Rawamangun. Pendeta Benhard Pangaribuan niojakon ma di gereja HKBP Resort Tasikmalaya hari Minggu tanggal 10 Agustus 2026. Jala acara paborhaton pendeta Benhard Pangaribuan dohot paujakon pendeta P. Berta Pubolon tapatu pama hari Minggu tanggal 30 Agustus 2026 di Parmingguan pukul 10 WIB di HKBP Rawamangun. Deklarasi HKBP pilah sampah. Kementerian Lingkungan Hidup, Badan Pengendali Lingkungan Hidup KLH BPLH Rapdohot HKBP Distrik Walu DKI Jakarta markomitmen membuat peran strategis gabe
motor penggerak pelestarian lingkungan marhite gerakan pemilahan sampah sian sumberna. Komitmen dimulaan madohot acara deklarasi HKBP pilah sampah, jala dilanjutkan dohot kegiatan edukasi sosialisasi dohot pendampingan pilah sampah tu akar ruas nihuriata marhite gereja percontohan obartusi niudang sude gereja di wilayah HKBP Distrik Walu DKI Jakarta asama dohoti jala berpartisipasi di kegiatan ini nanaing patupaun hari tanggal Kamis 20 Agustus 2026 di pukul 8 WIB sampai dengan selesai inganan sopo marpikir HKBP Jalan Damai nomor 1 Cakung Jakarta Timur. Agenda deklarasi HKBP pilah sampah. Ganup Resort mengutus peserta IMA Sude Pendeta. Tolu halak perwakilan Dewan Diakonia, 4 halak perwakilan perempuan, sahalak perwakilan Naposo Bulung, 2 halak guru sekolah minggu, 2 halak perwakilan AMA, sahalak petugas kebersihan gereja atau koster. Kegiatan non direncanahon rodo Menteri Lingkungan Hidup Republik Indonesia, Gubernur Provinsi DKI Jakarta, dohot pucuk pimpinan HKBP Opui, Eporus, Asagabe, momentum na macai perlu di HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, laho patuduhon komitmen penanganan dohot pemilihan sampah tu pelestarian lingkungan. Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Senin 10 Agustus 2026 maringanan di NTP Tower, Jalan Pulau Mas Selatan nomor 31 Kayu Putih Jakarta Timur dipatu pada Sinode Distrik Walu DKI Jakarta. Utusan Sian HKBP Rawamangun Ima Pendeta Manapar M Panjaitan Pendeta Resort, Situa Tanti Andriani Manurung utusan Sinode Godang unsur Situa, Situa Sudirman F. Effendi Hutapea utusan Sinode Distrik unsur Situa, Dohot Genri Mula Horas Sinaga utusan Sinode Distrik unsur Ruas. Ibadah gabungan INA Selasa 10 Agustus 2026 di pukul 15.30 WIB dipatu pada gabungan INA HKBP Rawamangun. Sude punguan INA Naomi, Ina Parari Kamis, Ina Gloria Dohot, Ina Sola Gracia, jala sude perempuan nihuriata niudang madohoti ibadah gabungan ini. Revitalisasi toilet Minggu Sadarion, Sia Agustus 2026 di Sude Permingguan, Sipul Majahat Titing Panitia Revitalisasi Toilet Madok Hata, Patorakon pelaksanaan revitalisasi toilet jala paboahon rencana dohot program kerja. Konser musik rohani 2026, Ama Merdeka, Panitia Revitalisasi Toilet HKBP Rawamangun mengundang Ruas Nihuriata madohoti konser musik rohani 2026 imalaho penggalangan dana revitalisasi toilet HKBP Rawamangun nanaing patupauta ima di hari Sabtu tanggal 15 Agustus 2026 pukul 10 WIB inganan gereja HKBP Rawamangun. Asaboy di patupa inganan dohot konsumsi, boy ma mendaftar lahu mengisi formulir kehadiran marhite Google Form di haradeon dohot di haroromuna hupasahat hami mauliate. Angklung lansia HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Obar tu hut HKBP 165 tahun dipatu pada latihan angklung lansia HKBP Distrik Walu DKI Jakarta dohot peserta kira-kira 800 halak.
di hari Senin 10 Agustus 2026 pukul 10.30 sahatu pukul 15.30 WIB di Gereja HKBP Rawamangun. Kunjungan ama HKBP Rawamangun Minggu Sadarion sia Agustus 2026 punguan ama harmoni rap dohot tim musik Haleluya Ensemble HKBP Rawamangun patupa kunjungan gerejawi tu gereja HKBP Resort Pasar Minggu madohoti parmingguan pukul 10 WIB jala patu begehon pujian niuluhon ni amang pendeta Tupal Sitio. Katekisasi Sidi tahun ajaran 2026 sahatu 2027. Pendaftaran katekisasi Sidi angkatan 2026 sahatu 2027 tapuka sahatu tanggal 15 Agustus 2026 jala ibadah pembukaan rap dohot natoras wali di Patupama hari Jumat tanggal 21 Agustus 2026 masuk pukul 10.30 WIB. Sudah pelajar Sidi naung mendaftar rap dohot natoras atau wali asa madohoti pertemuani parsiajaran di Patupa Ganup hari Senin dohot Jumat. Mula atama di hari Senin tanggal 24 Agustus 2026 masuk pukul 10.30 WIB. Parheheon remaja. Seksi remaja Patupa Parheheon hari Minggu tanggal 16 Agustus 2026 jala remaja Gabe Parhobas Ima pemandu lagu pemusik kolektan user dohot madok hata di panmingguan pukul 8 pukul 10 pukul 10 tolu dohot pukul 16.30 sudah remaja ni huriata asa dohot berpartisipasi di Parheheoni. Seksi Kesehatan HKBP Rawamangun. Seksi Kesehatan HKBP Rawamangun mengundang sude perhalado dohot ruas nihuriatta laho madohoti webinar kesehatan berseri dohot kegiatan na asing jala boy ma di jaha di titing digital. NHKBP Rawamangun. Program dohot kegiatan na poso bulung boy ma di jaha di titing digital hu info kegiatan na poso manang naik mergabung dohot na poso boy ma mekubungi Esther Sinaga manang Instagram na poso. Ruas nataba Minggu Sadarion tajalodo gabe ruas nataba ima keluarga Anwar Harun Damanik Yosina Rumodang Boru Panjaitan rap dohot tolu halak yanak konasida na Rosian HKBP Resort Harapan Baru alamat Jalan Pulau Mas Barat Walu nomor 22 RT Tolu RW 10 Kayu Putih Jakarta Timur Wik Pulau Mas Kampung Baru Tuhat tama nama masuk-masuk nasida gabe ruas nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhata pelean dohot udut ni boa-boa tajahama di titing digital na pinarade ni huriata di pasu-pasu debatama akka barita masa dohot ulaun akka sipatu paut tabahen sangap di goarna songoni matiting di huriata Minggu Sadarion mau leate. Salam amanginang, horas madihita saluhutna. Na pinarsakan nami amang pedita resort, amang dohot inang pedita fungsional, amanami dohot inanami perhalado ni huriatta, dohot saluhutna hamuna akadamang nang dainang haanggi nahu haholongi hami. Jumulo tapasaha ma mauliati gudang tuamat taperdinggab basa ala asidot holong ni rohana
boi menugu-nugu hita sebagai stabe, berpungu hita di ingananon, di hari perminggu sadarion lo memuji pasangapon guarna nabadiai. Atas nama Panitia Vitalisasi Toilet HKBP Rawamangun, Madok Mauliati Godang, Tuhamuna saluhuna amanami dohot inanami, bisiala pangurupiam muna, merhite akka dana, materi, lumubima di akka tangyang muna, bui dengan merdalan satu sadarion progres revitalisasi toilet ni huriatta. Tolong slide-nya ditampilkan yang laporan. Songon komitmen nami di transparansi tuhamuna saluhutna amanami dohot inanami, pabotohonan nami ma tuhamuna tersonom ma progres ni revitalisasi toilet ta di akka penerimaan nang akka kebutuhan ngalengkap di bek kami di sisa luhutna akka kebutuhan spesifikasi dohok naung akka manubang arop rohanami tuhita saluhutna tuhamuna saluhutna damang nang dainang sanggiat ma urupi hamu hami asabui tapasikop ulau non melubui nian dosro hatta bui ulau non sikop sebelum bulan Desemberon. Amanami hot inanami nang haanggi nahu haulongi hami pakubasion di revitalisasi teleton satu setikion dengan domardalan jala neng patupahod dohami acara penggalangan dana ima marhite konser musik rohani di hari Sabtu tanggal 15 Agustus 2026 pukul 10 walu. Merdomutusi rodohami saluhutna panitia pasahaton gokkodo jojo tuhamuna saluhutna amanami dohot inanami asamar yang lakkahamu ro mangadupi ulaunon sanggiat ribur ulaunon jala mersangap guarni tu hatta disudina akka pujian nang pangurupion natapamasa di ulauni saya di pasu-pasu tu hatta ma hita sudina di pasu-pasu ma nang ulauta anggiat ma mersangap guarni tu hatta marhite akka pujian dohot tangiang dohot akka turi panuturion nong di pensa muna tuhami panitia moliate ma di tuhatta mersangap maibana di sudena panggulmiton ni ngoluta horasma di hita saluna di batama nama masu hita horasma.
Yesus aposaku, unang apasomo, ani hapon jongan, dinasomadongan, otok tolong aku di perjalanan aku. Yesus aposaku, unang apasomo. O sambing rajaku, odolo aku, naposom doa, diharajaonmu, sonang marohaku, duk takas diahu. O sambing rajaku, jala olowaku. Diharajaonmu, igodomu, o mahui uto, rau Tuhan ngolua, nang torang tarida, sonang donasida, diharajaonmu, alaniumu. Masa hasiroha, lidasi pardosa, Yesus domanesa, dosa sasulina, nagogomodarna, manitorita, pakaasiroha, masa di pardosa. Tapasada rohata martang yang mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhu naroha, ima mangarajai ati-ati dohot pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hatani debata jamita dihita di mingguta sadarion, ima minggu pasapuluhon dung Trinitatis, natar surat di Evangelium ni si Matius, bidu 14 ayat 22 sahatu ayat 30 dengan mata payhut-ihut asa hujaha dihita. Mardalan Tuhan Yesus disisik ni tau. Dungi di dadas Yesus maaka sisiana marparau pajolohon tu baribaan asa dipamuli jolo natoropi. Jadi dung saud dipamuli nakok ma sasada satu dolok martangiang asa dung botari holan sahalakna nama disi.
Alai anggo parawi nunga tarholang sian pasir, jale disosak galubang ido, nasida ai alogo do alodo ai alodo alogoi tu nasida. Jadi matahuak manuk Roma Yesus madapoton nasida di sisik ni tao. Jadi dong di ida sisiani ibana mardalan di sisik ni taui marlanga ma nasida diripu todi pola menganggu hibe nasida sian biar ni roha nasida. Alai pitor dipakulingi Yesus ma nasida nin nama pos marohamuna audo unang hamu mabiar. Dunginin na si Petrus ma mangalusi ibana. Ale Tuhan anggo hodo hape dokon au Roma dapoton ho mardalan sian aiki. Gabe di dokma Roma atong. Jadi mijur masih Petrus sian parawi mardalan sian aiki madapoton Yesus. Alai mamereng alogo nagugoi mabiar maibana. Jadi naing lonong ma gabe di johon Tuhan palua au. Jadi pitor disurduk ko Yesus matanganna manakup ibana jala di dok matu ibana hosiotik haporsiaon aha mapola gangguroham laos bongot manasida tu parawi jadi soma alugui. Jadi disoba halak na di parawi ma ibana akanin nama tutudoho anak ni debata. Ima sahana. Selamat hari Minggu madihita. Ima tutu di bagasan Minggu tasadarion torop hita namar Minggu dulu korate. Alai memang dikalkulasi hon per mingguan ni akana senior. Ate olo tungadok pe sada akana uposo namadongani orang tua dia teh. Alai nak pesongoni odo per mingguan na paling tabuake. Aka ina parari Kamis. Sungunda bagak-bagak dohamu manuguton. Alana molo aka nau tua tong daktar podo be jam 5. Nalasar rohani mar minggu manugut. Dak pola jam 5 enang. Jamo pak pe daktar podo be ba inda be di bagasar rohana teh. Ima tutu. Taparade rohatta di bagasan sadarion manangihon hatane di bata. Alai jamitai nakin ngadiedehon par wik gading raya sampai masa tua, sampai memutih rambutnya. Sepanjang hidup Tuhan selalu menyertai kita. Pos maroham. Unak komabiar. Ido dapatan nih. Alani dak pola gajang jami tahun. Ala memang nganeng waktu tak. Jadi pos maroham unak kamu mabiar. HP di bagasa perdalanan di ngolu tahun naguda nggak sia biar rata. Nuaing nang najolo pe. Gudang do gudang. True story doon nahu cerita honon. Jadi baru-baru padita au di sada desa di sada huta-huta. Ijo mau marulon na bedia. Inak padita. Marulon na bedia mahita. Baido baharwa. Madang apa ko makko. Siya mulai 3 tahun na lewat. Jay marulon na bedia mahita. Jay maksudmu melodung marulon na bedia itor bahama niku alai huhuk mahubaen tasson. Lau mahami marulon na bedia. Duksai hami marulon na bedia itor idokon parjaboma. Toy mak borhak mainak padita, borhak maina. Ngai buku sia biasa na belum marulon na bedia itor mangat dong. Alai ngator ribu kusian lauk naon. Jagal rapingan disaksangkan toribukus iban idahana. Jai borhak mana tulang inna. Margana babano. Boru purba na marulon na badiaon omak na kan. Tuh mate ala na burjuna doi na raku itor lawau.
Dung piga-piga ari-nari moding maun. Buru-buru baun. Jadi gabi perdebatan ma di konsistori. Inak padita alusi hami. Ina situan. Baharwaniku. Duksai nang marula na badia. Dibuat talakodo juluk-juluk arar. Majuluk kon atap ni. Jabui. Baru pemati umaknai ina. Buari nak padita. Ina matong. Jadi ada orang sohu alus ya toko suku masiton. Wado tutu oma amang situa neko. Ima dainang awa nak pasa 10 tuluhun nama. Jadi caritanya kai toko nama. Idokon oma oka bagak. Jadi adong do pertahanan ni dagingna dibain na tuwe-tuwe. Jadi maul mate. Adong do pemahaman molo dijulukon arar tu bubung ni jabui mate do inna. Jadi laus ima alusna niku matu halakon. Ala ni biar ni roha di baema pertahanan ni daging. Jala dihapor siai hamudoi. Hapor siau mido panguluhoko. Molo porsedo ho tu debatado nama jowi. Dang ala na dijulukon arari tu bubung ni jabui uban namate. Niku so majoy ima ala ni biar najolo membentengi kehidupan manusia adalah kekuatan di portibi hada tuon gogo ni jolma gogo ni pikiran ni jolma adong dosonari mengatasi biar adong terus story doon cerita kebenaran mulak manian tetangga namion udok koma loh kayaknya pulang nih bawa ini oleh-oleh sama mama iya nang ina baru dari apa asuransi ina bahasa asuransi hari beko niko asuransi kematian doi nang ina bah bahasa dang asuransi kesehatan kan ada BPJS nang bah dan dipikiri harwa lebih enak asuransi kesehatan. Uju mangolu iba, taburu iba, dirawat di hahua niku. Dangu nang, ay beban nina tua-tua sonari. Buai mana mate ido. Eneng marsanga pi mana na mate. Jadi asuransi kematian mahubain nina. Jadi ala ni biar ni jolma sonari di hatuauna. Tak pola dirawat ngoluna alai ipasti honi mana molo mati awan non badang gaurak kada danak asuransi kematian mak ngadong be asuransi kematian narohana ape sasitong na mengatasi akar ragam ni biar de hamuna dongan saha porsiaon ngolu natabulus sonarion najojota do berorientasi bagaimana kita hidup tenang di Portibion. Bagaimana kita tidak merasa kesusahan. Alai dang diradoti bohama biar mida Jehovah. Apakah ini sesuai dengan kehendak Tuhan? Mengatasi akabiar nahuwainon tohodoon lomoni rohani di bata? Wado hita mulu mabiar. Ahado na taula. Molo di epistel tai mabiar do Raja Daud alai. Tuise do ibana mangalu-alu marede ibana mamuji doho pasangapo debata. Untuk mengatasi rasa takut. Kita harus datang kepada Tuhan. Ido nanaing dohonon na. Hamuna dongan saha porsiaon, oma na pinatupan ni Jesus pangajario dosa sitong nautu sisianna. Asalam tang pakobasion jala unang mabiar dia kasisiani. Di pajolo akasisiani borhat tu baribaan menyeberangi danau itu. Jala ibana nakuk tudoluk laho martangiang
Yesus. Yesus patuduhon hasadauna, hasitolu sadauni, rikot situtu. Debata anak, ama, tod di porbadia, di sido ibana patuduhon, au martangiang. Ninna Yesus. Jala di parade sisiani, marhauduhon, olo disuruh, laudo. HP dung di tongan ni taoi. Adong do galubang na macay bagal. Galubang na sotaratasan ni na sidabe. HP di ida Tuhan Yesus doi. Daudo Tuhan Yesus. Alai di panok noti do, di bereng do, bohabiar ni rohani akka sisiani. Dungi Roma ibana, mardalam ma ibana di sisik ni taoi, di dalani aiki. Jadi mabiar ma, akka sisiani, di bereng ma, di ripu torde, alanggo di bahasa Indonesia di dikira hantu. Ngarobegu. Lamma biar mana sida. Lam diguncang galubangi mana sida. Dia lu si Yesus. Unak kamu babiar. Pos marohamuna. Audoon. Hamuna dongan saha porsiaon, molo adong biar ni rohata, molo adong do rasa ketakutata, timbul do akka pikiran negatif. Molo talowas biari menguasai hita, akka hal-hal nasodeng gaddo roto pikirata. Molo talowas ada sering rasa takut mengaktifkan memori negatif. Torbiar maruhat tatang. Malu biar hita mate, buana mau mate enak. Terpikiri mak daksadan nono dak denakon. Songono mahubain. Wasuransi homa diriku. Mabiari mana mate, dak sangak bainon dak danaki, itabuk-tabung mahepeng naon. Uju mangolu ibana, saya songon nasomar vitamin madaging nakan, asa adong, anom mananom. Asa boy itu RSPAD, Gadung Sentosa. Sebenarnya rasa ketakutan itu mengaktifkan pikiran-pikiran negatif. Jadi belum biar jolma itu tergudang dua pikiran negatif. Jadi belum biar mana mate lam hitir-hitir memana lam hitir-hitir. Itu. Molo biar ibana di satu hal laus ido menguasai roha do pikiranna. Songonima akasisian na tongon di parawi. Bunido biari di ate-ate. Alai di ida jala di boto Tuhani. Pargogo naso hatu dosan jala guru do ibana di sadok na tinopana. Guru di ibana do sadok na tinopana. Ikonodo pos ni roha di hita. Di boto de batado aha na tapikir inakso tapabua tu jolma. Di boto do pergumulatay nak peso tapabua tu jolma. Di boto do arsak ni rohatay nak peso tapabua tu jolma. Alay bay ma pergumulani. Bay ma arsak ni rohay. Pasol hoto diri tu adopan ni di bata. Unang gabe keraguan tubuh pos maroham unak komabiar inna Tuhan itu ita
Dongata do debata, Immanuel do ibana. Dang dau ibana siak kita. Dang adong naboy membatasi keberadaanna. Sian ngoluta. Jonok do ibana di lambukta. Jala di bagasa rohat tapi olo do ro ibana. Miad do ibana di bagasak kita. Jadi molotung diluas galubangi, molotung diluas adong persoalan ningulu. Tarajumi mai patabahon parsihohotota tu ibana. Jangan berpikiran negatif. Selalulah memikirkan bahwa segala sesuatu adalah dalam pantauan Tuhan. Dibereng debata, dipanoknoti debata, diusahahon debata. Akka solusi-solusi nadenggan nanaing sipatu pauna di nguluta. Ada ngadong rancangan kecelakaan tetapi rancangan sukacita. Molo di luas pe akka pangujunan niro, olat ni pangujunan napatut do luasonna. Sada Korintus 10 ayat 10. Kalaupun ada persoalan dalam kehidupan kita, itu sangat terbatas kekuatannya. Tarajumi ma, dongakku maho Tuhan, pargogoi maau, dibiar nerohakon. Sudedo sia biarata, gudang, acugari diinventarisasi, na gudangan, namora pe mabiar do, apalagi na pogos, na somaranak ko pe mabiar do, na maranak ko pe mabiar do. Aido. Ngani pagodang, api na sikola, di pangolihon, bado museon, sirang doon, berbeda doon, badoon. Nagudangad do, akasi habiarata. Alay, roh Tuhani, unak ko mabiar, pos maroham. Selagi kita mengatakan kepada Tuhan selalu, semua pergumulan kita, selalu Tuhan menyatakan kehadirannya. Pangurupion ni debata ro ditiki hal hetan na. Pertolongan Tuhan tidak pernah terlambat. Dipakulingi Yesus mana sida. Pos marohamuna audoon. Unak kamu mabiar. Pakuling ni Yesus palahopiar. Jadi ketika kita takut, kita berbicara kepada Tuhan, kita mendengarkan Tuhan, mendengarkan suaranya. Petrus patuduhon pos ni rohay. Itor respect do. Petrus on. Alay Tuhan. Anggohodo hape. Doko nauro madapotoko mardalan diaiki. Ito roy mana madapoton. Parange ni Petrus sangat respektif. Mangido persetujuan jala diolo Yesus. Itor hatop doi mana menangkap. Ternyata alogo na balgai patubu biar di rohana. Berarti ada sedikit keraguannya. Omma patuduhon nguluni jolmai sa sitongna. Sipata porsea, sipata kuat, alai holana adong manggutik, itor mabiar, itor lonong. Jadi kita itu tidak stabil. Bagaimana kita mengasihi, mempercayai, meyakini kekuatan Tuhan. Omma na pinatuduhon ni sikap ni si Petrusi. Uju sonak kita, Tuhan mau lihat madiho. Uju adong pergumulan, Tuhan. Nabaroon. Basa di luasoon. Molo fokus hita tu persoalan ningolu tubuh do biar neroha. Alai molo fokus hita tu debata lau do biar. Sepanjang Petrus fokus kepada pertolongan Tuhan, dia bisa berjalan di sisik nitawi. Alai ketika dia melihat ke kiri dan ke kanan, merasakan goncangan angin itu, ido palonok ko ni mana. Alani nama kaporsiai Tuhanon, unang golom ria-ria.
molo golom ria-ria tarsea do tangan. Dia ria-riaon seperti lalang ya. Kalau kita pegang itu kencang, kuat, dan mahua hita. Alai molo alang-alang do ta tiup, alang-alang honasya do tangata. Nang makaporsia Tuhan ni. Molo alang-alang do tabain, marmara do hita. Ganggu do hita. Tarasahod doon, akka bahaya-bahayaon. Alani molo fokus hita, marsi hohot tu ado pandai debata, saguru di homa Tuhan. Homa hurangguton, homa menyelesaikan, urupiau Tuhan. Dang adok kaposaku nasing. Hola tuhoro. Unang alang-alang. Ido na pinatudon ni si Marco, si Petrus. Alai dung di goyang galubangi ibana, sahira nalonong ibana. Utung ma diingot. Tuhan, urupiau. Innama. Hamuna dongan saha porsiaun disurdukon. Yesus tangan na mangurupi Petrus jala didok ibana. Eho siotik haporsiaun. Pertolongan Tuhan itu adalah pengajaran. Huhud di urupi debata, huhud diajari. Eho siotik haporsiaun, tabai haporsiaumi, tabai parsihohotomi. Tabai haringgas omi manangi hokata de debata. Tabai tangyang mi. Asa unang golom ria-ria. Asa unang marmara. Asa unang dilonokon akka galubangi. Asa unang tenggelam ibana karena penderitaan itu. Dijako Yesus do pardosa. Odo gambaranna. Dijako Yesus do pardosa, asal ma olo marsiajar paubahor roha, jalahot marhapor siaut tu debata. Olo do si patah hita lilu tutu. Olo do si patah hita madau. Asongon narok persoalaku, apalagi para rekamison, songon nasuhida hoy nang nariahai para rekamis medinang. Ima songon odak den akon ne. Jadi malas au inna. Olo imana madau. Ketika persoalan itu menguasai dia, lonong may mana. Dak semangati mana. Marsahi may mana. Alay ingok ma inang parar kamis. Songon si Petruson. Itu hatok mulak tu Tuhan ni. Tuhan tiyo pau. Tuhan urupiau unang lonong au. Akan naolo mulak paubahor rohana parsihohoton na tu debata. Urupan ni debata do ibana. Hatop. Na parpudima tabereng. Di ayat 33. Ahai do kondisi. Jadi di sobah halak na di parawima ibana. Akanin nama tuturoho anak ni debata. Hamuna dongan saha porsiaun. Gudang do halongangan naung pinatupan ni debata di nguluta. Naing maadong pakatidak kono natakas. Mari kita uraikan itu, mari kita ingat-ingat itu. Mari kita review apa yang sudah dilakukan Tuhan kepada kita. Molo taingot akadeng ganbasan ni debata. Dak pola gudang biar nerohat tabi. Harus ngonong ngayurupi Tuhan ya. Harun arya hai ngayurupi Tuhan ni. Dang mungkin paluason na aulilo. Mari kita mengingat-ingat. Apakah lebih besar pergumulan kita daripada kasih Allah yang sedang kita terima? Datung ubelga pergumulan tay. Sian panobusion. Siapakah holongion ni debata tu hita. Pola disuruh anak nana sasadai asa unang mago akana porsea tu ibana.
Jadi janganlah pergumulan itu menjauhkan kita dari Tuhan, tetapi mendekatkan diri, pasahato diri, jalata hati dakoma akadingkan di basana, uraikan, sebutkan satu persatu. Ngolu namar panedangyo mahita, ibana do raja na mengatasi saluhut, alani unang be adong biar dihita. Amen. Martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan di asini roham, nama naruhon ngolu nami siat tiki tu tiki, ari tu ari, minggu tu minggu, saha rodi sadarion, tok-tok kami di bagasan hahi pason. Nunga di paposhoro hanami Tuhan, na toktong doho ro mangurupi hami, ditiki hujau hami ho, ditiki marsihohot hami tuho, sai hu rasaho kami, sai hu hilala hami do, tanganmu nagajangi, mamasu-masu dohot mangurupi hami. Atong paingo mahami Tuhan uju marsak kami. Sosoi mahami Tuhan uju adong pergumulan nami. Asa toktong mulak kami, tuha gogoonmu, asa marhading ganon ngulu nami, tuha katikin nanengro. Muliate madiho Tuhan, moloboi hu pasahat tami akatangiang nami, ditongan ibagas coromon, nunga ditangiho koi, jalamar binege dohwale Tuhan, disaluhu na akatangiang nami ho mana mangului ho bartuasi doho tolong ni roham. Nunga hutangiho kami akakor pujian, ho matuhan nau pasu-pasuhon, saluhu na akahata jamita sian kore asa manosoi hami toktong marhamu baon ni roha tok kami marsihohot tuho saha rodi nama tua hami toktong do dilingkomi asi dohot tolong ni roha kami. Tuhan pardingkan basa naing martangia kami tu sude akka pakobasion di tonga-tonga ni huriamon tarlumobi mai di akka ulaon di bagasan saminggon, ima revitalisasi toilet na adong di huriamon, nunga di pajongjong panitia, jala di patupa aka acara nadengkan. Luas mahami Tuhan maddohoti di bagasan las neroha, asa sudi hami parsidohot, laho manupahi ulau di tonga-tonga ni huriamon, ai pasu-pasu na siakoido pakyon nami Tuhan, laho patuluson saluhutna aka sakap ni huriam. Tuhan debata gudang dodongan nami na marsak ala niaka parsahiton atong romaho Tuhan pamalupon nasida pasu-pasu manasida marhiti akka ubat ni na pinasaha ni dokter dohot akka perawatan medis na dijalo niaka dongan nami ima na dirawat di rumah sakit nang Maria Boru Sinaga di Rumah Sakit Islam Pondok Kopi, Gapi Ala Simbolon di Rumah Sakit Karolus, Hotman Gultum di Rumah Sakit Jantung Harapan Kita, Inang Rusli Boru Bakara di Rumah Sakit Citra Harapan, Sintua Nyonya Pasaribu Boru Sianipar di Rumah Sakit Persahabatan, Nyonya Situmorang Boru Panjaitan di Rumah Sakit Pertamina Cempaka Putih, Tiur Boru Manalu di Rumah Sakit Premier Jatinegara, Pantun Huta Barat di Rumah Sakit Persahabatan. Doh sude dongan nami na dirawat di Jabu, na soha guarak kami. Pos doroha nami Tuhan, pargogo na soha tu dosa doho, dang adong na soboy patu paumu, saha dihoma daging doho to diniaka dongan nami na marsahiton. Alai pangiduan nami elehelek nami, marhahi pasom manasida. Atong Tuhan pos doroha nami, nang dingulu nami manipak saminggon, dongani mahami, tuturi mahami, dinamangulahon akaulon nami hami, dinamamikiri akasi pikiran nami hami, asa mardalan hopar tulomone roham. Urasi madosa nami nagodangi, asa tamahami habaurani paso-pasom. Di bagasan gawar ni Tuhan Yesus Kristus, mangido hami tuho tangiho pangidoan nami, asima roham. Amen. Tauduti macarata marhite nama redes yang nomor 740 huhuk mahita papungu pilihan. Nampu
Jesus pertahanaki, sai homa parlingomaki, ai masoto sosaki, sai homa parlingomaki, ai Jesus to partano matoani, itanoon, ingolumon, ai Jesus to partano matoani, otro di salelengai. Berhaba-habai, Tuhan maparlingomani, umut kami portibio, Tuhan maparlingomani. Ai Jesus no partano matoani, itanoon, ingolumo. Ai Jesus no partano matoani, otro di salelengai. Tatangnya koma peliata. Ale debata amanami nadi banua gijang hodoharoroan saluhu seleho-leho nadengkan do nasa ulibasa nama uliutus. Upasah hami masya nani lehomi tu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hupar hasia kami pilihanon. Pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhai marohanami marhite-hite totim. Asalam hutadahami godang ni seleho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite. Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang, sai pinor badia maguarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomene roham di banotongo songon na di banua gijang. Lehumatu hami sadarion hanguluan siapari, sai sama dosa nami songo panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tu hami. Unak togihok kami tu pangucunan, palua mahami, sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaur honma damena tutodim. Tuhan tak perlingomani, umut tak bebo
parlingon